Pamiarsa, jaringan narkoba ring Bali kajantenang sayan ngosahang, santukan sampun ngranjing ring pedesaanan saha nyarengang para sisya sekolah. Antuk punika, panureksan ring desa patut katincapang, pamekas panureksan saking angga keluarga. Bali sampun kabaosang darurat narkoba, santukan kawentenan narkoba sane mangkin taler kantos ring pedesaanan, napi malih kantos nyarengang sisya sekolah. Sisya sekolah taler prasida dados pangedar wiadin sane nganggen narkoba. Parindikan punika majanten dados gegaem ageng sane kaarepin Bali. Akademisi Anak Agung Gede Oka Wisnu Murti maosang, kawentenan narkoba sane sampun rauh kantos ring desa saha nyarengang para pelajar wantah pinaka gegaem ageng. Antuk punika, pecalang, prajuru desa wiadin krama kaaptiang mangda waspada majeng panglimbak narkoba ring wewidanganipun. Sane pinih mabuat wantah panureksan saking keluarga majeng okan-okannyane. Narkoba ini sudah menjadi teroris gitu bagi mental dan perkembangan generasi kita. Oleh karenanya memang harus ada langkah-langkah yang serius dari semua pihak, tidak saja pemerintah atau aparat kepolisian, tetapi juga tokoh-tokoh masyarakat untuk memantau dan mengawasi hal peredaran dan perkembangan ini, khususnya juga ke anak-anak muda kita, generasi muda kita. Dan tentu saya berharap penyelamatan generasi itu penting, dan oleh karenanya pengawasan semua pihak. Jadi pola-pola hidup yang permisif ini kan mulai berkembang, individual. Ini sebenarnya menjadi sasaran empuk bagi beredarnya narkoba itu. Ketua Yayasan Kesejahteraan Korpri Provinsi Bali puniki ngwewehin, sangkaning ring galahe mangkin, wewidangan kota sareng desa sakadi tanpa wenten watesipun, panglimbak narkoba majanten jagi sayandangan. Jaya Kusuma, Bali.